Иҵыҵны иаауа аԥшьа Василиск иӡыхь азааигәа иаартуп Каман ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз 19-ҩык афырхацәа рбаҟа. Есышықәса рҩызцәа ахьрываршьааз аҭыԥ иаҭаауеит аибашьцәа, иҭахаз руацәа рҭынхацәа, ашкол хәыҷқәа уҳәа егьырҭгьы. Ԥхынгәымза 5 ашырԥаз асааҭ 4 шыҟаз Каман ахақәиҭтәра ҵас ирыманы, ажәылара идәықәлоит Ешыра Афонтәи абаталион. Абаталион далан Леон иорден занашьоу Зураб Гәымба. Шьымҭан асааҭ 4 рзыҳәан абра Афон Ешырский абаталион абра ҳуахь Уазабаа ҳтәан, шьымҭан анаалашоз, абра аӡы анстәи Уазабаала ҳалбаауан, абра ҳааит. Ацҳа нырцә ҳанааи, убра абаракқәа гылан, егьи амонастыр аԥхьа цәгьала рҽырӷәӷәаны итәан. Аӡы ҳанырс, нас дара рзаанымгылаӡеит, ани аҳарӷәӷәарҭа ирымаз нарцәыӡ, нас изаанымгылаӡеит, абра ашьха иаҿалт, абрахь иаҿалт, рҽырӡеит рызегьы. Абас абра иҭаҳарцәит, иҭахаз абра иануп, заҟа иҟоу жәбоит. Абра убас аџьабаа даара иадҳкылт, избан акәзар, иҭшәарҭан арахь ашьха, арахь аӡы, аҷкәынцәа еимадахеит. Ихәыз урҭ ртәы сҳәаӡом, урҭгьы даара ирацәан. Ажәылара ҳандәықәлоз аҽны амш цәгьан, аӡы хыҵны иҟан. Даара џьабаа ҳбар акәхеит ҳәа ргәаладыршәоит аибашьцәа. Абра ҳанлеи, ибааӡамыз маҭәа уаҩы ишәӡамызт. Убасҟак аӡқәа абас нас ара, уажәы нас ҳалбааит, ҳаус уаҩра улбаауа иҟаӡамызт. Амҩала арҭ ирымдыруази нас, ҳандәықәла, арҭ иаразнак ираҳахьан, амҩақәа рыла абри зегьы обстрел иаҿын, абри аҿаӡ зегьы аадырҳәит. Абнақәа ҳрылсны егьины ҳалбаауан, џьа уиаракәын, џьа утәаракәын, абас ҳантәалакгьы арҩашқәа ҳацны ицон, убасҟак амш цәгьан. Ҳанылбаа абри ҳанааилгақәа, ну, убас ибааӡан, амедсестрацәа абра иҳацын, аӡӷабцәа, абри аҵыхәтәан аҩнаҿы убра ҳаангылт, ҳарҭ ҳавзвод, лично абра аҵыхәтәан аҩны гылан, уи аамышьҭахь ачқәриҭра ыҟан. Аԥечка убра игылан, амца еиқәырҵеит, убра рымаҭәақәа дырбар акәхеит. Каман ахақәиҭтәра аҵак ду амоуп Аҟәа аҭарцәраҿы, анаҩс аиааира агараҿы. Иагьа аамҭа царгьы, ҳабла ихгылоуп иҳавыршьааз ҳҩызцәа рфырхаҵара, иҳәоит ари ажәылараҿы ҩынтә ирхәоз Аԥсны афырхаҵа Алик Смыр. Аӡы ҳарит, аха аԥсҭбарақәа рацәаны иҟалеит, афырхаҵара аазырԥшыз аҷкәынцәа рацәаӡоуп. Смыр ҷкәынак, абра аҩнашҟа снеиуеит аӡы ҿыц, аснаипер деихсын ибӷаҵәҟьа иақәшәеит. Ҭырқьба ҷкәынак, абни дыхәны дахькажьыз шәсыцхраа аниҳәа, абни аҭырқьба ҷкәын ишәыз абни иааишәихын, абарҭ амаҭәа, рожокқәагьы иҟәны зегьы ааҟәныхны, дыҩны дынидхалан, абни данынышьҭихуаз аамҭала изаҳа аснаипер абри иара илахьҵәҟьа аснаипер, значит, ахы аахот, уа дыԥсуан. Ус амоментқәа рацәаны иҟан. Ешыра Афонтәи абаталион иалан Аҷандара, Абгархықә, Ҟәланырхәа, Жәындәрыԥшь уҳәа егьырҭ Гәдоуҭатәи араионқәа рҟынтәи 250-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа. Аибашьра цонаҵы абаталион алахәын акыр ажәыларақәа. Арҭ рбаталион акалашәа џьабаа рбеит. Ари жәыларс иҟаз ихаблак иалахәын. Нас акоманда рмоукәа имхәын ҳәзиџьыргьы, ирыцәҭахазгьы рацәоуп. Аха дара иахьыҟазаалак, иашоу ҳара иҳаиӷьуп, уи абри иахьеиԥш иахьа иаҳгәалашәон аҷкәынцәа ара ҳахьгылаз. Аилацәажәара ҳаман, ҵхыбжьон, шьымҭан арахь ақәыларахь ицараны иҟан, сара артиллериа анапхгара зызуан, усҟан аҷкәынцәа жәаҩык игылан, қьымҭӡакәа ҳақәлоит рҳәеит. Артиллериагьы нас ацхыраара анаҭаххалак иҳашәҭ. Ирҳәоит, аамҭа ахәрақәа рӷьоит ҳәа. Аха зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа рзы рхьаа шырхьаац иаанхоит. Римма иԥҳа ҩыџьа лыҷкәынцәа аибашьраҿы илыцәҭахеит. Руаӡәк Руслан Џьынџьал Каман ахақәиҭтәра ихы ақәиҵеит, ихыҵуан 23 шықәса. Даныԥсы ашьҭахь Леон иорден ианаршьеит. Иуадаҩуп ацәажәара ан лзыҳәан. Уаҵә ианшьапы аныҵлак, уи ан лхьаа, уи ртәашьагьы рцәашьагьы амам. Иахьа шьала икәабаны иааргаз ҳаҷкәынцәа, ишәцәмыӡуа иаанхаз аҿар қәнага шәақәшәо, амашәыр шәыдгыламкәа абзиарақәа шәзыӡбны Анцәа иҟаиҵааит, ишәцәмыӡааит шәыԥсынра шьала икәабаны иаагоу. Ԥхынгәымза 5 акомандтәи ажәылара иалахәыз аибашьцәа еснагь ргәаҿы иаанхоит. Иаҳҳәаша, иаҳгәалашәо рацәоуп, аха ҳҿы иаҳзырҳәом рҳәоит абаҟа амҵан еизаз зегьы. Иԥшьоу аҭыԥ командқәа абоуп ирывыршьааз рҩызцәа ршьала. Ари аҭыԥ иаҭаауа асасцәагьы араҟа игылоу абаҟа иднардыруеит аԥсуа жәлар знысыз ишьаарҵәыроу амҩа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.